Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jingin, thuboi le boi achomin koi kit tadiu hitin, thusim khat ana ngaikhom kit tau hite. Thusim in ngai diu chu ahile, i sopi pau DM Joel Kipgen, editor a Sesom Lengin ahin sut, Jatamlenna Simgamlanu kiti ahi. Tun aman ahin sut bangbangin ana ngaikhom kit tau hite. Mihon simgam a simsel mithun athei neuvin, chule simgam a sahei jong apah lai phat asot poi tin thului khat na ana sei jiuve. Hinlah hiche a simgamlanu vang chultih neilou, adongso hoina jong chullou, achihna ahetna in jong chultih aneipoi. Amanu hi nungah dongso hoitah, gollhang jat tamtah in lailenna a anei ahijeh a chun, Jatamlenna tia hin hin kiminsah ahi. Manipur simlam gam a cheng ahin, Thadou lekhabu ho asim ji tengle sim le mal, sah le lhang kiti akimun ahi. Simlam itile solam tina toh kibang ahijeh a chun, tulai pauvin kisei le solam nungahnu ti thei ahi jing e. Tun ana ngai pan tau hite. Kum 7 chi nung vang chu ana hitai. Jan khat hi jan dang banglou tah a chun, janlai lengnu ti chu jan chung cholha ahung vah em silsil in, muntin gamtin le thingna louna ahin sal emsel e. Chupet tah a chun, nungah khat ngailen phuldouva hinkho mang bang a chun, mitin somai kigopna cholhanu chu aven, chuin achesa phat le nikho ho anung gelin ahile, lunga langlou tincheng ahung langdoh tan, amitna mitlhi ahung lung chutchut in ahi. Alhilhon chu atang thei tapon, chuin leitol lama apotdoh in, thih a kisem kemdo chunga chun atouvin, Facebook message atype tai. A message chu ahile, Dearest beloved bro, jatamin lungset thimthu lelnan einei gamtan, kei ibah ti ding kahi hitam? Ina lenkhom laiya neina ngailutna le lungset neina chan ho kasei lunglai gela acham jingin, mil ding kati jongle lungsetna anompoi. Nang toh khina midang angkoi sangin, kholsin noiya nang ngai phuldou ban kanom jotai. Jatamin thimthu lelnan einei tan, mil tange kati jongle lungset jeh in, guikhao len tupat bon bang kanem lha jitai. Neina peh cholha noiya nalungthim theng pen chu kin kahin ngai in, hijeh a chun, Jatamlenna simgamlanu, keima hi janse janthep noiya nang gelnan hinkho kamang jing tai. Achihpa, ahung kho ding nang giuva khal ti hi kasohdoh tan, kaboi tai. Ling le khao lah a pahcha hung pahtoh kabang tan, mollha pai ding kahi ahitai. Nalung kahile tu hapta sunga hungin kihoutoh ta hite. Yours. Nahin lungset keima Jatamlenna simgamlanu. Chutia atype jouva chun aforward pai tan ahile, gollhangpan jong a letter, a message chu amu paipai jing e. Hijongle gollhangpan areply loi deh pon akigel tan ahi. Gollhangpa aloipa Antonio koma agakholai lenna. Antonio Thangboi hi jinei ahitan. Ahivanga gollhangpa dinga aloipha pen le alunggel seina jing mi khat chu ahi. Thangboi hi sumkol vei, mihaosa sumlen choi mi neijou ahi. Jingkah khat hi gollhangpa chu Thangboi koma agalai lengin, gollhangpa jah chun, Golpa, nakithopi kangaichai, dangka 40,000 bang neimansah thei ding ham, atitan ahi. Hichun Thangboi jong chu agah nuijin agolpa jah chun, Ipi amanchah ding nati ong, naseidan chu nalungdon toh val jinge, ati. Hichun gollhangpa in jong, Henge, kadongma nun, akin le aganna thei pena eihin kouva, kache tei ding angaitan. Hijeh a chu tunia phaiya che a von phabep gakichoh ding. Phaiya hapta ni le akeh bang kahung uma kahung lhun teng, nungahnu koma chu che ding kati ahi. Astin agah nuiyin, Nang jong nahet jing chu la. Nungah khat koma iche ding le na, ati tan ahi. Hichun Thangboi in jong, O, kahethem tai, ahin golpa. Kakiphalam lheh jing e, tupet a hin sum kakoi poi. Kapot ho gampam a kasol doh peh ta ahi. Ahung kile lam teng le vang sum tamtah kachoi kit ding ahitai. Ahin chutia naboi le upai khat ngaito thei ahi. Sum kana lahna jing kol khat amin Kumar akitin. Ama chu mahajon lentah ahi. Ama koma chu iche thei ahi ati. Hichun mahajon Kumar koma chun agache lhun tan ahi. Antonio Thangboi in Kumar jah a chun, Ahipoi. Dangka 40,000, hapta khat le akeh bang interest a din neimansah in, kapeh lel kha tah a ahile, kaphailei pari khat kilah jingin ati tai. Hichun Kumar jong chu aga nui in, Ipi interest le security ngai ding ong, hapta khat le akeh sunga neina sah lel tah a ahile atin, aga nui poh lah lah jingin, Nati chunga kadei nalai ta, naphe KG 1 kakiah lhah le hijing chu la na, tin totna tobang a chun aseijin hinla, lungthim phalou khat jep toh chun abang jing e. Ajeh chu Kumar hin Thangboi chu avet nom lou ahitai. Hoilai a by chance kamu in amapa hi kabolchah dem ati ahi. Nikhat bazar a Thangboi jah a sumbat agasuh le mipi lah tah a Thangboi in Kumar chu ahin jumsuh a jong uicha ana ti chu Kumar in ana lungnatpi jing ahijeh a chu itih tah le hichepa hi ana ti lai tah a Thangboi in sum chu agathum kha ahitai. Kumar in agreement bond letter khat ahin ladoh in lekha asunin asut jouva chun, Khai, Antonio Thangboi, ipi interest le security ngaikhoh ding ham? Akisei bang a chun, hapta khat le akeh sunga kasum neibat nasah lel kha tah a ahile, natahsa chunga kadei nalai tah naphe KG 1 kakiah lhah le kichai jing chu la na, ipi nasah lel ding ong, nang jong mi hausa khat hija na, ati jouva chun agreement letter khat asunin chuin, Hin hin, soibol tan tin, bond letter chunga chun sign bol dinga chun table chunga kona chun apen ahi. Chuphat na chun gollhangpan agolpa jah a chun, Golpa, sign chu bol da tan, kavet danin thangkam toh abang bou e, hapta khat le akeh sunga napot chu hung lhung tahih le agreement dungjuia natong kigo danin kamu bouve ati tai. Ahin Antonio in agelin, Hapta khat le akeh sunga kathil hung lhung thouthou nata pasal, ipi kilungneo deh ding ham tin agreement bond a chun sign abolin, paisa 40,000 chu aloipa dinga chun alahpeh tai. Gollhangpan jong aloipa chunga kipa thu aseiyin ama jong Imphal lam jona chun ache tai. Nikhat Thomas in Mary chu nungahnu koma asol tan ahi. Sun khat hi Mary chu nungahnu koma chun kholai lengin agachen ahi. Mary in ajah a, Ven, golnu, Thomas in nakoma thusei dia eihin sol ahi, atile nungahnu jong asei paipai jin, Golnu, ijat vei kasei ding ham? Keiman giltah a lungset khat kanei e, ama tailou leiset chunga koima kalhen aum tapoi. Ama toh kahinkho hi thusima seithei khopset ahitai, ati tan ahi. Hichun Mary in jong, Hin sei temo, atile nungahnu in jong abanban a chun ahin seipeh tan ahi. Anoiya sense le act ho hi nungahnun athusim lhun aseina ahi. Metro station laitah a metro train ahung kingah a chun eimi nungah khat in akhutna suitcase akhaijin ahung kumlhah e. Amanu chu Gurgaon a kona hung kipatna New Delhi Munirka veng jon ding kigo ahi. Station ahiloule platform a chun mihem janel ana palha jingin, mihem hopi chu ivet le atam dandan chu um toh kitat jal toh abang jingin, hiche mun chu Delhi tolpi ahitai. Station platform a kona chun aban che bena ding lampi akihaidoh tan. Lungdong tah a chun aboi den tai. Doh ding mi avelelen koima agah dong vah thei poi, ajeh iham itile mihem ho chu English, Negro, Chinese, Korean, Hindi chule jatam lenna mun ahijeh a chu chuti chu ahi. Mi ama ama hina cheh in akisalel in, dohman, khoiman, koima aumpoi. Chuti alungdonga akhodah lele laitah a chun, eimi gollhang melhoisel khat agamu pai jen e. Ama jong achenai paijin, hou nge atile adong chot in, ahou vah theipoi, ajeh chu Korean ahiloule Japan te khat toh hiding ham ati ahi. Kin dot jongle anailut ngal in, kih dot jongle anailut ngal in, nang eimi Kuki chapa nahim atitan ahi. Hichun gollhangpa in jong, hinge ipi thu hitam atitan ahi. Hichun nungahnu in jong, kadoh nom ma le atile gollhangpa in jong, ipi hita atile, nungahnu in jong, Munirka veng che ding katile, kajondoh thei tapon, lampi kahaidoh tai, neiseipeh thei ding ham kati hi chu o atitan ahi. Hichun gollhangpa in jong agah nui in, hungin, kei toh lhonkhom hite, Munirka aum kahin, tua che ding kana ti petcha nahi, atitan ahi. Hitichun amani jong taxi chunga chun ahung toulhun tan ahi. Nungahnu chu gollhangpa hetlou kahcha a chun, sunggil tah a chun alung adong lheh jing tan ahi. Munirka a um asopi ho phone abol jing vang a chun, a phone a chu offline ahitai. Facebook, WhatsApp ma a text jongle ahithei khatcha aum tapoi. Gollhangpa jong guhthim chan nungahnu chu aven ahile amaiya lunggimna melput anei chu amudoh tan ahi. Nungahnu jah a chun, nalunggim toh val e, ipi nati ham atitai. Nungahnu in jong, Munirka a um kasopi ho phone kabol le, offline a um a FB, WhatsApp ma jong ka text vanga hitheilou, hiche jeh a chu kalunggim a ahi e atitan ahi. Aumnau mun jong kihelouva hoiya i kati ding hitam tin, lungkham maimai a chun alungkham tapoi. Hichun gollhangpa in jong akhoh poi, lungdong behseh da tan, nakijah man, nakihetto kah un, keiho umna a um mai tan nate, ajeh chu kanao nungah kasopi ni toh ka um in, kivop khom nauvin nate atile nungahnu jong chu chutah a chun nungahnu chu ahung kipah tan, thu ahin sei nom dom in ahung keulim pan lhun tai. Nungahnun gollhangpa jah chun, he o, nang kakineppi jing nahi e, nangma ana um hih le chun, hiche khopi a hi kei alamvai ding kahi ahitai ati. Hichun gollhangpa in jong, o, nakipana kham ima bon kibol toh lou lai a, boi, namin ipi ham, hoiya kona nahung ham atitan ahi. Hichun nungahnu in jong, kamin hi kanu le kapan ngailut tah in Joujam tin eisah lhon in, hinla kaloi hon vang Jessica eiti jiuve, Gurgaon a college kai kahi e atitan ahi. Hichun gollhangpa in jong, o, lekha ijat nasim ham atile nungahnu in jong, BA kachai jouva tua hi LLB kahin chai a, in lam jon dinga hung kahitai. Flight ticket chu a date alhin kah a Munirka a kasopi ho koma pansat ding kati a kahung ahi atitan ahi. Hichun gollhangpa in jong, o, apha e, hoilang gam najot ding atile nungahnu in jong, Manipur thinglhang gam a simlam Manipur jon ding kahi e atitan ahi. Gollhangpan jong, kei jong Manipur mi kahi chula, chule kei jong in lam kahung doh vah ding ahitai, in lam ilhun teng khatvei beh hung kholai leng nange atitan ahi. Hichun nungahnu in jong, hung ta o he u, ati jouva chun, nang lah namin ipi atile gollhangpa in jong, kei kamin Lunminlal ahin, Hemin tin neikou jin atitan ahi. Chutia akihoulim lim lhun le Munirka village apha lhun tai. Joujam Munirka village a Hemin te in a apansa tan ahi. Munirka a um Joujam sopinu chun a phone akimansah a, phone thah achoi phat na kihoutoh theilou u ahitai. Delhi Munirka venga umkha jousen ihet diu tahsan aumin, avengsung alet jeh a chun Joujam asopi ho toh kimuto thei talou chule communication jong gap ahi phat na chun Joujam chu Hemin te umna in a chun apansa tan ahi. Hemin naote chu nisih le college kai ahi jeh uva chun nungahnu Joujam chu Hemin toh in in aum ji lhon in nisih le Delhi tolpi aloupina ho le alulna ho vetsah dinga chun gollhang pan joujam apui jin, important place ho visit agabol ji lhon e. National Park ho lah a atou ji lhon in, hiche mun a chun thujat chom chom a chun akihoulim lim ji lhon in ahi. Chutia nisih le akivop khom le kihoulim jing ahi lhon phat na chun ahung kingaidoh ngal lhon tan ahi. Among a jong gollhang pa hi amihina a mipha, chonpha le lungtheng ahi chu nungah nun kichen tah chun ahedoh tan. Chule gollhang pa hi gollhang melhoi tah a somai a, nungsira si dimset jing mai, nungah nu dinga deidei um asohdoh tan ahi. Munilkah a gollhang pa in a aum chu nom asa tenge in, ama bou chu angai in koima toh jong kivop talouva chun, gollhang pa jeng toh bou chun hinkho kipah tah chun amang khom lhon tan ahi. Alangkhat a gollhang pan jong joujam chu alungset tai. Akoma lungset thimthu lel ding anom tan ahi. Jan khat, Hemin te umna Munilka insung chunga chun avah ji bang ngai a chun, jan chung cholha le thangvan ahsi chu thangvan sanga emsel a chun ahung vahdoh tan, khopi sung le Munilka insung ho chu ahin sal emsel e. Nungah nu le gollhang pa jong insung chunglam a chun atou lhon in, khopi aloupina le ahoina alulna ho galdot pum a chun, jan chung cholha vahnoi a chun thimthu alel khom lhon e. Hichun gollhang pa in jong, "Ven Joujam," tin cholhanu chu akou in, "Kasei lunglai a cholhanu bangin nahung vah in, kamit a namelhoi dan, chungsoni nabang tan, kalhagao va kalungsetna achang soh tai, ken nang hinkho a din lungset kachan tai," ati. Hichun nungah nu in jong jahcha thim tah chun, "Hijongle noihiu cha a chun he u, kison lelsa a kei pen tah ima hilou," ahin tin ahi. Hichun gollhang pa in jong nungah nu khut chu atoh in, "Ven Joujam, ken kalungsetna hi hinkho a ding ahi. Tuni lha asei theng tan, kalungsetna hi iti nagel em?" ati tan ahi. Hichun nungah nu in jong, "Kakipah e he u, lungset neichan kha hi kisonna vang ima kanei poi, hijongle ken jong naphondoh masanga kalungsetsa nahitai. Hiche neina peh cholha noi a lungsetna hi hinkho a ding ahitai. Hinkho a dinga neilungset mong hinam katahsan poi," ati tan ahi. Hichun gollhang pa in jong, "Neitahsan in boi, kalungsetna hi totna ahipon, hinkho a ding ahi," ati tan ahi. Hichun nungah nu in jong, "Kakipah e he u, ken jong neilungsetna hi thinan eikhen tilouvin nakhen taponge," ati tai. Chutia akihoulim lim lhon le jan khang kim lam ahi phat na chun akum suh lhon tai. Ajing nikhon Manipur jon dinga chun nungah nu pheipung son a chun Manipur ajon tai. Hitichun Joujam in jong Mary jah a thum dan ho hitia chu akilungsetna lhon, ana phuhdet lhonsa ahi chu aseipeh tan ahi. Hichun Joujam in jong Mary jah a chun, "Hitia chu kilungsetna kana phuhdet lhonsa ahitan, ken kana peh cholha noi a lungsetna thichenna dinga ahitan, deidang ngaidang kagel thei tapoi. Kakoma thimthu lel atam val phat na, nilhah khat na chu message kajih a hungin, kihoutoh ta hite tia kana thotsa ahitai," atin ahi. Hichun Mary in jong, "O, chuti ham golnu, ken ima nakah lhon kana hethem lou joh jeh ahi. Neingaidam mai in, kei jong gache ing kating, ipi hile Thomas koma chun ijakai ho chu seichet peh kanom e," tin apot tai. Sumbat asah lel jeh a Mahajon Kumar in Antonio Thangboi phe KG 1 akiah lhah ding thu um kit ta. Hichun gollhang pa Hemin chu hapta ni jouva chun Imphal a kona chun ahung kile tan ahi. Nungah nu Joujam chu phone abol tai. Kahung ding ahi tin aloi mi ni akipui in, Joujam te kho Simgam lam jona chun ache tauve. Kipah le thanom tah chun akimuto uvin, alel ban thimthu cheng ho kipah tah chun alel khom lhon tan ahi. Joujam in asei in, "Kalungset le kangaisang pen nangma nahin, kakoma jatam in thimthu alel tan, kakisong lel lheh tan, hijeh a chu kahin kou nahi," tia agah sei lai tah chun Hemin phone a message khat ahung lut pai jen e. Aman jong aven ahile, "Heiha, Message a chun golpa Hemin, masanga paisa Kumar kom a patna in alah lhun chu kasat lel phat in police hon, police ho eimatsah in jail a kaum tan ahi. Tuni a hi magistrate anga ding ding kahi ahitai. Agreement bond dungjuia Kumar in katahsa chunga adeina mun kaphe kg 1 akiah lhah ding ahitan. Golpa, kathi beh hung mutan. Court mun, Imphal Court. Naloipa ngaitah Antonio Thangboi, tia Hemin in message amumu a chun akingin, salam in athat e. Hypertension. Chuphat na chun nungah nun ipi thu hitam ati. Hemin in jong Joujam chu thumdan jouse chu aseipeh in ahile Joujam akigel tai. Chuin Joujam in gollhangpa jah chun asei in, nangho namasauvin, kei jong hung nange atin ahile Hemin in abol thei la um tapon. Ati pasal sul a chun aloite nu chutoh akin agan thei pen a chun Imphal Court jon in ache tauve. Hichun Joujam apaneo Imphal Court a chu natong lawyer khat ahi. Apaneo phone abol gangchel in ahile apaneo vin Antonio Thangboi thu chu ahin seipai jingin, ama hi tunia court a achungthu tanlha ding ama ahidan thu jong ahin sei e. Joujam in jong apaneo jah a chun thumdol jouse chu asei in, law practice bolna jong hin tin, tunin nakhel din keima hung ding inge tin, akihoutoh jou lhon a chun apaneo chun Joujam chu hoitah a chun advice abol in, ahiltoh sel in, magistrate koma kakhel a lawyer hung ding ahin nangman ana support maitan ati jouva chun Joujam jong aloinu Mary chu akou gangchel in, chuin ama lawyer dress a akivon pai tai, ajeh chu ama hi LLB Bachelor of Law degree chai khat ahin, hiche nikho chu ama adinga a first experience law practice abol ding nikho hung hiding ahitai. Mary chu lawyer clerk in apansah in, amani jong kal a chun Imphal court lang chu ajon lhun tan ahi. Court mun a lawyer nu pleiro, lawyer nu le clerk nu jong chu court mun a kalhung lhun tai. Magistrate in lawyer nu akouvin phat akipan paipai tan ahi. Kumar adinna ding mun a ading tan, Thangboi jong chutima chu ahitai. Magistrate order dungjui a chun thudoh akipan tai. Kumar miho Kumar lama ading un, Thangboi miho chu Thangboi lama ading uve. Hiche a chun Hemin le aloiho jong aum uvin, Hemin in lawyer nu chu koi ahi ahepoi. Hemin in alhi akitheh theh jing tan ahi. Chutah chun lawyer nu ahung lut in Thangboi chu thu adong tai. Lawyer nu in jong agreement bond a chu nangma satah in sign nabol ham ati le Thangboi in jong, Your Honor, henge kabol kha ana hitai ati tan ahi. Hichun lawyer nu in jong Kumar adong kit in Thangboi in asatah agreement letter chu asign abol ham ati le Kumar in jong henge abol ahi. Kinoptona dungjui a tunia hi atahsa chunga kadei laitah aphe kg 1 ka-at ding ahitai ati tan ahi. Hichun lawyer nu in jong aphai, kinoptona vang chu ahitai. Akihei jin Thangboi jah a chun akinoptona lhun hijongle taovin asuma chu pehdoh nadin ati le Thangboi jong Kumar koma chun atao tai, hinlah Kumar anom tapoi. Tunia hi taona ding nikho chu ahitapon, ikitepna lhung ahitai. Kadeina mun laitah naphe kakiah lhah ding chu final ahi jing e tin akisen tan ahi. Lawyer nu in jong aphai, agreement chu nahin vetsah temin ati le Kumar in kipah tah a chun agreement chu ape tan ahi. Hichun lawyer nu in jong letter chu aven, chujouva chun aphai, nakinoptona dungjui lhun a nabol lhun ding ahitai. Ani lhun a chun akou khom in Kumar chu chemcha hemtah khat chu apeuvin, ati chunga aphe nadeina laitah chu kiah tan, hichu law ahitai ati le Kumar in jong achemcha ahin lampan go tan, at ding ati laitah a chun lawyer nu in jong khongai in agreement dungjui a aphe bou kiti ahi. Ama vang kiat in ahin, athi vang pot lou ding ahi, ajeh chu athisan toh tin akijih tha poi. Ati chung nat ding athisan apot le ven, nanei nagou jouse government in alah ding, naji nachate kisumang a nangma nahinkho lhum kei uva, jail a naum diu ahitai. Hichu law ahin bol tan ati. Chutah chun magistrate in Good, adih e, hichu hiding ahitai, atile Kumar amai amol deh jing tai. Hiti chu hiding ong tin aulchim akai tai. Chomkhat jouva chun, kiahlhah da tange, kasum jong eisah da tauvin, tin ati jouva chun, as, kadampoi, che tange, tin court mun adalhan apot mang tai. Hichea chun magistrate in court dismiss abolin, court in phatna conduct chu akichai paipai tai. Court kichai a chun lawyer nun Thangboi toh aloipa Hemin jah a chun, khuchi room a khun ana lut tadiuvin, sign akai diu um nalaiye, tin aseiyin ahile, amaho jong chuche room a chun lawyer nu chu angah tauve. Lawyer dress a akisem a, a-oso akhel ahijeh a chun Hemin jing in jong koi ahi ahedoh poi. Chutia room sunga atoh uva, akihoulim lim laitah uva chun, nasatah chun lawyer nu thipdan le achihdan ana kihoulim un ahi. Chupettah chun lawyer nu chu agalut pai tai. Amu phat uva chun janan ading cheh un chibai abol uve. Ahin lawyer nun aspark alukhuh ahin lahdoh a chun ahile, he kati u, joujam ana hitan, chuin amahon adatma lheh jing un chule akipah uvin, atha anom uvin. Chutia aum laitah uva chun Thangboi message khat ahung pai e. A message chu ahile, napot, nakani man sum tamtah ahung lhung tai, hung kilah tan, tin message chu ahung e. Chutah chun amaho akipana ban uva, achung chon a chun akipah be cheh uvin, kipa thanopnan chuche room sung chu alu dim hel jing tai. Chule chugoh jong chu hikit lou lai a chun, gollhangpa Hemin le nungahnu lawyer nu joujam jong akicheng paipai lhon tan ahi. Chamna, kipana, thanopnan avel u alu dimset tai. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe nabol cheh peh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.